Hello guys, norong job to no lam sebutai siya ketal vlog go hingga tabung ay sila dapat tak hari kanjang nega diang hingga tabung kay mai rana na yo keto hingga mai munoi siya munbai ma porele ang ko yong kolok kolok phaya kaham kay muya kota kormo rong nama somoyo no yong phai waroi job to hawo khikalai par kamai tuyo watini bagai tuyo klai thangata hingga obo khosai bunai miyang tongkha obon bagai ralai kam munu muya phano hingga norong nai tongni joya karui hingga tabuk angbo mairana duijon kamla phajak sinoro hingga abo duijon ralai tongo borok ordek sirabai kha hingga tabo angbo kisa rana hino khor ka watui no khame glango hingga ba ngaboni bagai angbo rai suba sine doti doti paina tu hinoi kai norok bonai tongdi logri tongdi maya doya nangboi asuna i ko mairai tongo gang batau thangi ranai uyang go ralai tongo ko mai khosalai tongo hawo jeklai jak waprawoi khikalai mani obono khosalai tongta uyang masungni jo to paibe ka uyang hamai naruk lai tong ui ko gai sini tai butong ko wati bu no khamek laung jak ke ba no ha ko somung jak obon ba ang tabu rai subanai mai ko chubanai ka obon ba goi di rok sumunya rok sumoi tabuk no ko sinai ta ko sunscreen bu kisa phul na kha emne se kosomotai bu kosomung na kirui ta ngay nai tong ni noro ko thina di bangmani mayo ba su bang o hali hali bang go su kai no chao zai bo wa ra shi khi yo mai butang wa re hau khi kale ta khori ne me ja khe se chini khet bo parung ha kale ses mày khóc kìa phải phiêu muốn gang đi nung khana nó ra bay khá ra cái khai tông ở sông bưởi mà măng nó ôi yang bạc khai tông ở cả sông này anh mà sông nó bay khá cái yang cái này đi ta mong tông ha rainbow dahin blue purple yellow orange red wow sini nong ka nào hai tông hai cả
kolma na gini yang chai to chok lang toy nu sing khai chok lang tui nu hi no ra che hero rang ba jok oke tai kisah bara tongman no rano na yo ngai obo jabra mamang oro jabra budung mamang ke obo borok ke mutha khai tongo kai ang khai chok lang o drain bu obo no nai tong hata kisa ni magi rabaya ke obo no rana bagi tabu ongko ka noro video no so kare nai tong ni Kaham ke sadi bodro kok ini kam khai mani gang kam maira mani yakung dukh man mani yakung thikeru di bichi tu khata yakung thikeru di yai sib thai ya ibo se ibo aya dukh man sirna pin kondi anbo side bin bo sajang bani nage ding ko pai to ABCD 1 2 ABCD botabong nu khangka onek tong phujana nage de ABCD te silor ABCD sinani hingkai tai 1 2 tai bo paina tong kho bone phulungnani onek khusi ungjang nai botabong nu khangkai hamjakan nung wow nage di hamjang bani ABCD imukai imutambo 1 imukai 2 imukai 3 imukai 4 imukai 5 imu 6 imukai 7 này bác sĩ kìa ini nung sila tak imun mai ơi 이렇게 imukai siapa imukai papa imukai mama imukai kokoi papa bang za oma ban nerung bela jin kokoi kaji tandi suiga di bara ABCD oh naga di ano jopno khaiwan busa ani bohok sajak kini bohok malis kita bohok taini dino angkai tabok mai narungna nayo angkai misim rok tui phaibe kan bo sai song angkai ko mai pra koi tong hangkan bo sai mai tikhlai tongo angkai kisa angko o mai pojana nor ro horuta bo khai tikhlai o yang tui bera tui ga khai nori yang ro horuta angkai kinaro bini gana ro hor kangkai bo tikhlai na ni subida ongna tui hinui ang mo khaisi bo jongkoni no angkolayo obo daibar obo kangkai bo narung bo hingke to je mai ko na simi je jengkai de mai tisa rujanai hingkai tai mai ongkho kangkai o mai no ongko dawi naruk janai ko tabuk ready khai paikha tikhlai joto paibe kha gang kisa asabu tongo hingkai tabuk khai na goise paikha hingkai tamungkai video rok khlai manlia do norong no phunung manlia ke bo jaknai kurui video obo hingkai gamla yachakai bosta damajar omo tai kaisa jari ta omo hingkai subida narok bai khamai jotoi kom takla mai sengoi mai kom sengsi ok chekhra o chekhra no de ulong ka terpal kising nai ai pharan pai aja obora
nok saro mai da bai kha sap khai ka nok nokla rok obong gai mai bu ko bo hu yang borong ni nar go ta khai jak ma rong ni borong nar na wa ti mai na wa ti mai na wa ti se mai na wa ti khai